สำหรับตอนนี้นะคะอยากจะมอบเวทีนี้ให้กับสปีกเกอร์ที่ส่งสัญญาณมาไกลจากฮ่องกงเลยค่ะ Ladies and gentlemen, please welcome Stephen Pang, Senior Vice President Asia, CIS and Oceania Pccwg Global. สวัสดีครับ Good afternoon from Hong Kong. It's a great pleasure for Pccwg Global to join the CAT Network Showcase once again this year. And first of all, let me wish everyone good health and safety. ให้ทุกคนสุขภาพสมบูรณ์ สวัสดีจากฮ่องกงค่ะ และความปลอดภัย Pccwg Global เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงาน CAT Network Showcase อีกครั้งในปีนี้ก่อนอื่นใดทาง Pccwg Global ขอใช้โอกาสนี้อวยพรให้ทุกท่านปลอดภัยและมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะHybrid cloud is the mainstream, which is a combined implementation of public cloud and private cloud. Running services on public cloud is likely to be more cost-effective and scalable. We often see test environment, simulation, batch jobs, big data analytics running on the public cloud. การเชื่อมต่อกับระบบคลาวด์แบบไฮบริดหรือการเชื่อมต่อกับระบบคลาวด์ที่เป็น private และ public พร้อมกันกำลังเป็นกระแสสำคัญในโลกขององค์กรธุรกิจต่างๆในปัจจุบันเนื่องจากการใช้บริการ Public Cloud สามารถตอบสนองได้ดีกว่าในแง่ของการลดต้นทุนและความรวดเร็วในการปรับเปลี่ยนความต้องการใช้งานดังที่เราเห็นกันมามากในการใช้งานกับ Test Environment การจำลองงานต่างๆงานประเภท Batch Job และรวมถึงการใช้งาน Big Data Analytics บนระบบ Public Cloud For sensitive and confidential information, they will be stored in dedicated servers and storage systems protected by authorized access in a secured private cloud environment. สำหรับข้อมูลสำคัญและข้อมูลที่เป็นความลับข้อมูลเหล่านี้จะถูกจัดเก็บในเซิร์ฟเวอร์ที่มีระบบความป้องกันสูงและยังสามารถจำกัดการเข้าถึงได้โดยผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นค่ะ Increasingly, enterprises began to utilize a combination of cloud providers, leveraging their individual strengths and benefits. So the flexibility of multiple cloud access is also critical. องค์กรธุรกิจได้เริ่มที่จะใช้บริการคลาวด์จากหลายผู้ให้บริการพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นเพราะการคำนึงถึงประโยชน์หรือความแข็งแกร่งของผู้ให้บริการที่มีความแตกต่างกันและนี่ทำให้องค์กรธุรกิจมองเห็นถึงความสำคัญในการที่จะเข้าถึง multiple cloud เหล่านี้ Pccwg Global has facilitated the next generation connection by Console Connect. Console Connect is a software-defined interconnection platform that makes connecting to global partners, data centers, cloud-based business applications simple, predictable, and secure. Pccwg Global ได้เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเชื่อมต่อแบบ Next Generation Connection ภายใต้ชื่อ Console Connect Console Connect เป็นแพลตฟอร์ม Software Defined Interconnection ซึ่งช่วยให้การเชื่อมต่อกับพาร์ทเนอร์ต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น Data Center หลากหลายแห่งที่กระจายอยู่ทั่วโลกและแอปพลิเคชันต่างๆที่มีความสำคัญต่อธุรกิจรวมถึงระบบคลาวด์ที่มีอยู่ทั่วโลกให้เป็นไปอย่างง่ายดายคาดการณ์ได้และตอบสนองความปลอดภัยของทุกองค์กร It enables our customers to self-provision services and manage bandwidth requirements in real time anywhere across the network. ทางลูกค้าสามารถที่จะเข้าถึงระบบการติดตั้งและยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการใช้งานแบนด์วิดท์ตามที่ต้องการได้ทันทีไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ From time to time, we may have short-term high traffic needs, and Console Connect can deliver private and temporary connections between connected sites,
partners, or cloud workloads within a few clicks and turned the connections up or down on demand. บางครั้งบางคราวความต้องการใช้งานแบนด์วิดต์ขนาดใหญ่ชั่วคราวมีความจำเป็น Console Connect ก็สามารถตอบสนองความต้องการในระยะสั้นได้ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างไซต์หรือพาร์ทเนอร์หรือแม้กระทั่งปริมาณงานที่อยู่บนคลาวด์ให้เป็นไปอย่างง่ายดายแค่การคลิกไม่กี่ครั้งก็สามารถปรับเปลี่ยนแบนด์วิดต์ขึ้นลงได้อย่างที่ต้องการทันทีเลยค่ะ The beauty is you only pay for what you use, and this is a very effective way for cost control and cost savings, especially in this period of economic recession. ที่ดีไปมากกว่านั้นการใช้งานบริการเป็นไปตามที่ใช้งานจริงเท่านั้นและนี่สามารถช่วยให้องค์กรธุรกิจของคุณสามารถคุ้มค่าใช้จ่ายได้โดยเฉพาะในสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันค่ะ Console Connect leverages Pccwg Global MPLS network, which is physically separate to the public internet and features an uncontended, highly resilient and redundant core network with multiple low latency paths between countries. Console Connect ใช้ประโยชน์จากระบบ Pccwg Global MPLS ซึ่งแยกออกจากอินเทอร์เน็ตโดยสิ้นเชิงและมีความ flexible หรือความยืดหยุ่นสูงมีหลากหลายเส้นทางครอบคลุมหลากหลายประเทศทั่วโลกอีกทั้งยังตอบสนอง low latency อีกด้วยค่ะ Console Connect is enabled in over 350 data centers in over 40 countries, of which your data centers, private and public clouds can be interconnected very conveniently. ปัจจุบัน Console Connect สามารถให้บริการครอบคลุมมากกว่า 350 data center ในมากกว่า 40 ประเทศทั่วโลกและนี่รวมถึงผู้ให้บริการ private และ public cloud ต่างๆจึงทำให้การเข้าถึงเป็นไปอย่างง่ายดาย In different parts of the world, you may have different desirable cloud providers to meet your business requirements. And Console Connect gives you just that flexibility and facilitate low latency and secure cloud-to-cloud connect as well. องค์กรธุรกิจต่างๆอาจจะมีความต้องการที่จะเชื่อมต่อกับผู้ให้บริการคลาวด์ที่หลากหลายตามความต้องการของสถานที่หรือประเทศนั้นๆ Console Connect ก็สามารถตอบสนองความต้องการที่แตกต่างเหล่านั้นได้โดยให้ low latency ในเวลาเดียวกันไม่เว้นกระทั่งการเชื่อมต่อระหว่างคลาวด์เข้าด้วยกันหรือที่เรียกว่า cloud to cloud connection ค่ะ Well, in order to let you experience the simplicity and extensiveness of a Console Connect, we have arranged test accounts for you to register and try out. And for more complex scenario, proof of concept is also possible, and our solution consultant will provide guidance and advice throughout the period. เพื่อให้ทุกท่านได้สัมผัสถึงความสามารถและความสะดวกสบายของบริการ Console Connect ทางเราได้มีเตรียม Test Account ให้ทุกท่านได้สามารถลงทะเบียนและได้สัมผัสกับระบบแต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่มีความต้องการหรือมีโซลูชันที่มีความซับซ้อนทาง Pccwg Global มีทีมที่ปรึกษาที่พร้อมจะให้คำแนะนำกับทุกท่านรวมถึงการทำ Proof of Concept ให้ท่านได้เช่นกันค่ะ CAT and Pccwg Global have a long history of strategic partnership working as one team, and CAT will have the full support from Pccwg Global to deliver both the Console Connect platform and the NT-DDoS solution. So please contact the CAT Datacom team or our local representatives, Ms. Sirinapa and Non, whose email addresses are shown on the screen. Khopun Krab. CAT Telecom และ Pccwg Global เป็นพาร์ทเนอร์และได้ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมาเป็นเวลานานทาง CAT Telecom ได้ร่วมมือกับ Pccwg Global เป็นผู้ให้บริการระบบ Console Connect และ Anti-DDoS สำหรับลูกค้าในไทยติดต่อสอบถามรายละเอียดได้โดยตรงกับทางทีม CAT Datacom หรือคุณดิฉันสิรินภาและคุณวรนาจาก Pccwg Global ตามอีเมลที่ให้ไว้ณที่นี้ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ So let me now hand over to Mr. Gordon Lee, who will go through the anti-DDoS solutions with you. หลังจากนี้เราจะขอเชิญให้ทางคุณ Gordon Lee เป็นผู้มาบรรยายเกี่ยวกับ Solution Anti-DDoS ค่ะ Thanks for Stephen. Nice to meet you. First, I would like to introduce myself.
This is Gordon Lee, taking care of anti-DDoS service in Pccwg Global. I work for anti-DDoS service for almost 6 years. Today's topic is evolving of anti-DDoS service. In the coming 15 to 20 minutes, I take this opportunity to share my observation or historical journey on how Pccwg Global anti-DDoS service move with the market available technologies and also market trend. สวัสดีครับวันนี้คุณกอร์ดอนลีซึ่งรับผิดชอบ Anti-DDoS Product ให้กับ Pccwg Global จะมาพูดถึงความเป็นมาและพัฒนาการของบริการป้องกันการโจมตีแบบ DDoS หรือ Anti-DDoS Service นั่นเองโดยในวันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงพัฒนาการและความเป็นมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาว่าทำอย่างไรถึงสามารถตอบโจทย์ความต้องการของตลาดและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปได้ Today's topic, anti-DDoS, evolving of anti-DDoS service. First of all, what is DDoS attack? Distributed denial of service. On the left-hand diagram, you can see that the DDoS attacker can control many bot computers or mobiles. Under hacker's command, those controlled machines can be initiated to generate access to the target victim. The red line represents the DDoS dirty traffic. They are dumb data, no meaning, but can be huge volume, like 100 gig, 200 gig. The eyeball or the end users, the blue color one, will not get any response from the server. So, how to tackle DDoS attack? Look at the diagram in the right-hand side. To defend them, we have to build multiple scraping centers which can inspect and filter out the attack traffic. The scraping center should be able to absorb huge volume of traffic, like 400 gig. And the location of the scraping center should be distributed over the world so that we can absorb the traffic and clean the traffic near the attack origin. การโจมตีแบบ DDoS ก็คือการฝลัดข้อมูลจำนวนมหาศาลไปยังเซิร์ฟเวอร์ของเหยื่อจนทรัพยากรรองรับไม่ไหวและทำให้ระบบล่มไปในที่สุดโดยจะเห็นว่าในไดอะแกรมทางด้านซ้ายแฮกเกอร์จะมีการควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือที่เป็นบอทจำนวนมากในการสร้างทราฟฟิกปลอมๆขนาดใหญ่ในระดับ100กิกะบิตขึ้นไปซึ่งแทนด้วยลูกศรสีแดงส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ของเหยื่อจนลิงก์เต็มและไม่สามารถให้บริการยูเซอร์ที่เป็นยูเซอร์จริงๆที่เป็นลูกศรสีน้ำเงินได้ดังนั้นวิธีที่จะจัดการกับการโจมตีในลักษณะนี้ก็คือไดอะแกรมทางด้านขวามือจะเห็นว่าเราจะทำการสร้างจุดคัดกรองหรือ scrubbing center ซึ่งแทนด้วยรูปโล่นะครับเพื่อที่จะตรวจจับการและคัดกรองทราฟฟิกปลอมที่เป็นการโจมตีออกไปโดย scrubbing center นี้จะต้องมีความสามารถในการรองรับทราฟฟิกขนาดใหญ่ได้และจะต้องตั้งอยู่ในโลเคชันที่กระจายไปตามจุดต่างๆในประเทศต่างๆทั่วโลกเพื่อที่จะกำจัดการโจมตีให้ได้ใกล้กับแหล่งต้นกำเนิดมากที่สุด So next, I will show you a very simple video to show how the attack of a DDoS. So first step, we will access our normal web pages. Second step, we will launch the DDoS attack. Third, we will take a look on what happened. So here is a very simple demonstration. First, we will access our normal web pages. Here is a web page domain testweb1.pccwg.com. The pages will refresh the time when it is accessed. So right now, it's working fine. So second step, we have our internal tool to launch anti-DDoS attack. The DDoS attack from the attacker server will be around 300 meg, and then our website server has only 50 meg internet pipe. So when we launch it, you can see 300 meg traffic attack is going to the website. So right now, we go to the IP address of the website, and then you can see that 300 meg of traffic coming out from the attacker and 50 meg going to the website.
So later, we'll see what happened to the victim. So look at that. We, as an end user, try to access the web pages again. So you can see the timer in the pages no longer refresh. And then you can see the logo, it is already rolling. So it means we got no response from that pages. And then you can see the attack is going there non-stop. So under attack, the page cannot respond to normal people. So final step, we stop the attack first, and then let's see whether the website can be returned to normal. So right now we stop that, no more traffic from attacker and no more traffic to the web pages. So as an end user, we access that, and then it is working fine. Everything returns to normal. See? So the web page is no longer under attack. Okay, thanks for watching. So we go back to our presentations. Today, I will tell you how the historical journey of Pccwg Global Anti-DDoS Service to meet our customer demand. We have 3 goals. One is to provide the most resilient infrastructure, scrapping centers. Another one is to optimize the internet connectivity performance. We want that when anti-DDoS service is activated, it should introduce minimum jitter and latency to the customer applications. The third one is to be more protective. It means that the scrapping centers can help to defend more different types of attacks, not limited to DDoS only. Pccwg Global ได้พัฒนาและปรับปรุง Anti-DDoS Service มาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ตอบโจทย์ของลูกค้ามากที่สุดโดยมีหลักอยู่ 3 อย่างด้วยกันอย่างแรกระบบโครงสร้างและ Scrubbing Center จะต้องมีความยืดหยุ่นต่อการให้บริการ 2. ต้องทำให้การเชื่อมต่อของลูกค้าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดเมื่อระบบ Anti-DDoS เริ่มทำงานแล้วจะต้องเพิ่ม Jitter และ Latency ให้กับผู้ใช้งานให้น้อยที่สุดสุดท้ายคือความสามารถในการป้องกัน Scrubbing Center นั้นจะต้องป้องกันการโจมตีได้หลากหลายไม่จำกัดเพียงแค่การโจมตีแบบ DDoS เท่านั้น So first goal, when I pick up this anti-DDoS service in year 2015, I have rarely encountered DDoS attack of more than 10 gig size. But today, I see DDoS attack more than 500 gig almost once per 2 months. The attack size actually increased by 50 times. To catch up the dramatic DDoS size, we, Pccwg Global, also expanded our anti-DDoS infrastructure. We built scrapping center from 1 location in Hong Kong in 2015 to 9 locations globally. The mitigation capacity increased from 30 gig to 2.2 terabits, 60 times increase. Hence, our infrastructure was kept on expanding. ย้อนไปเมื่อปี 2015 นะครับการโจมตีที่มีขนาดใหญ่เกิน 10 กิกะบิตนั้นพบเจอได้ค่อนข้างยากแต่ในปัจจุบันเราสามารถพบเจอการโจมตีที่มีขนาด 500 กิกะบิตได้ทุกๆ 2 เดือนด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าการโจมตีของขนาดของการโจมตีนั้นเพิ่มขึ้นถึง 50 เท่าเรามีการพัฒนาและขยายโครงข่าย Anti-DDoS Service อย่างต่อเนื่องโดยเพิ่มจากที่มี Scrubbing Center เพียงแค่ 1 แห่งในฮ่องกงเมื่อปี 2015 เพิ่มเป็น 9 แห่งกระจายอยู่ทั่วโลกในปี 2020 และยังขยายความสามารถในการป้องกันจาก 30 กิกะบิตเป็น 2.2 เทราบิตหรือเพิ่มขึ้นกว่า 60 เท่าในปัจจุบันและยังจะขยายเพิ่มขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเพื่อให้รองรับขนาดการโจมตีที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเช่นกัน So here, the diagram show you how I distributed scrapping centers. With more scrapping centers, we can prevent a single point of failure and also sustain the DDoS attack of higher size. The goal is to provide the service to our customer all the time. เมื่อเรามี Scrubbing Center กระจายอยู่หลายแห่งทั่วโลกแล้วเราจะสามารถป้องกัน Single Point of Failure ได้รวมไปถึงป้องกันการโจมตีที่มีขนาดใหญ่
และมั่นใจได้ว่าระบบจะสามารถพร้อมให้บริการลูกค้าได้ตลอดเวลา Second goal. Before, anti-DDoS surface was to defend DDoS attack. As long as the DDoS attack was mitigated, the customer felt satisfied already. Now, the customer expectation is different. The customer expects you not to degrade the connectivity performance. With our Pccwg global surface and DDoS surface, we can quickly activate the DDoS mitigation within 1 minute. And besides, we have add a 1 to 5 millisecond to the overall traffic path when DDoS protection is activated. It causes minimum impact to the connectivity performance. ก่อนหน้านี้นั้น anti-DDoS service จะคำนึงถึงความสามารถในการให้บริการการป้องกันเพียงอย่างเดียว แต่ในปัจจุบันนี้ความคาดหวังนั้นสูงขึ้น หมายความว่านอกจากจะป้องกันได้แล้ว anti-DDoS service นั้นจะต้องไม่ทำให้การเชื่อมต่อของลูกค้านั้นช้าลงด้วย ซึ่ง anti-DDoS service ของเราก็ตอบโจทย์โดยสามารถตรวจจับการโจมตีได้ภายในไม่ถึงเวลา1 นาที และเพิ่ม latency ให้กับระบบโดยเฉลี่ยเพียง 3-5 มิลลิเซกเท่านั้น ซึ่งแทบไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้งานของลูกค้าเลย Here, we look at one example. In the diagram below, we, Pccwg Global, as the upstream to our customer. When our anti-DDoS service activated, we change the traffic flow within Pccwg Global network only. We take a very short time, like 30 seconds, to divert the traffic to our scoping center. Besides, look at another example. When a DDoS protection is not activated, when a normal Hong Kong user ping a Hong Kong web server, the latency is around 3 to 5 milliseconds, as shown in the right top diagram. When DDoS protection is activated, we do the ping test again. The latency is around 4 to 6 milliseconds. Hence, the latency introduced due to anti-DDoS surface is around 2 to 4 milliseconds. So you can see Pccwg Global anti-DDoS surface can deliver premium internet connectivity performance. ในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการ upstream ให้กับลูกค้าด้วยแล้ว เราจึงสามารถควบคุมทราฟฟิกภายในเน็ตเวิร์กของ Pccwg Global เองได้ทำให้ใช้เวลาน้อยมาก เช่น เพียงแค่ 30 วินาทีในการเปลี่ยนทิศทางของทราฟฟิกมายัง swapping center ของเรา จากตัวอย่างการทดสอบทางด้านขวาจะเห็นว่าก่อนที่ระบบป้องกัน DDoS จะเริ่มทำงาน latency ของ user ที่ฮ่องกงใช้ในการเชื่อมต่อเว็บไซต์จะอยู่ที่ 3-5 มิลลิเซกแต่หลังจากที่ระบบป้องกันเริ่มทำงานแล้ว latency จะขยับมาอยู่ที่ 6-4 มิลลิเซกเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเพียง 2-4 มิลลิเซกเท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยมากและไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้งานของ user เลยจะเห็นได้ว่า anti-DDoS service ของ Pccwg Global ตอบโจทย์การให้บริการพรีเมียมอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างมาก Circle. Before, anti-DDoS was the only single surface. The customer just expected us to defend DDoS attack. It was good enough, but now it's different. The customer wants more security surface. Today, Pccwg Global can provide anti-DDoS surface plus other security surface like web application firewall surface and anti-bot surface. We can provide all together. And anti-DDoS surface can also be tailor-made for gaming environment. It has its own SDK, software development kit. It's effective to handle DDoS attack in mobile or online gaming environment. ก่อนหน้านี้ anti-DDoS service นั้นเป็นเพียงแค่บริการเดี่ยวๆมีหน้าที่เพียงแค่ให้บริการการป้องกันการโจมตีแบบ DDoS เท่านั้นแต่ในปัจจุบันความต้องการนั้นมีมากขึ้น Pccwg Global ก็สามารถให้บริการ Web Application Firewall และ Anti-bot Service เข้าไปพร้อมกันเพิ่มเติมได้อีกด้วยเรายังสามารถปรับให้ตอบโจทย์สำหรับผู้ให้บริการเกมมิ่งต่างๆโดยมีชุดพัฒนา Software Development Kit หรือ SDK เป็นของตัวเองซึ่งตอบโจทย์และมีประสิทธิภาพมากในการป้องกัน DDoS Attack ในสภาพแวดล้อมของอุตสาหกรรมมือถือและออนไลน์เกมมิ่งอย่างในปัจจุบัน Here, I want to show you our customer case. The customer
is an international finance institute. It provides real-time payment service like credit card, mobile payment to thousands of the end users. If its online transaction system failed up due to DDoS attack, it causes a huge damage to its reputations. At the end, this customer chose us, Pccwg Global. We provide the customer always on and DDoS service. The customer traffic will pass through our scraping center for real-time traffic inspections. We combine premium internet service and anti-DDoS service together. Our service is cost-effective. ยกตัวอย่างการใช้งานจริงของลูกค้าสถาบันการเงินแห่งหนึ่งนะครับลูกค้าให้บริการ real time payment เช่น credit card หรือ mobile payment กับลูกค้าเป็นจำนวนมากซึ่งในการที่ระบบล่มแต่ละครั้งจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจและชื่อเสียงของผู้ให้บริการเป็นอย่างมาก Anti-DDoS Service ของเราสามารถให้บริการแบบ always on ซึ่งจะเปิดระบบการป้องกันไว้ตลอดเวลาโดยไม่ว่าทราฟฟิกจะมาจากจุดไหนของโลกก็ตามจะต้องผ่าน Scrubbing Center ของเราก่อนและทำการตรวจจับการโจมตีแบบ real time โดยนอกเหนือไปกว่านั้นระบบของเรายังช่วยลดคอสให้กับลูกค้าอีกด้วยครับ Lastly, just to remind you that Pccwg Global has a virtual booth in CAT event. Feel free to email us. ทุกท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชม virtual booth ของเราได้ภายในงานนี้เลยนะครับรวมไปถึงสอบถามข้อสงสัยเพิ่มเติมหรืออีเมลส่งมาในภายหลังก็ได้ครับ Thank you.